Characteristics ufike atshintshe ukuziphatha. Athi kaloku bebhala ezwini lakhe, athi bonani izinto zakhe zisuke zabantsha, balatha abantu. Kwabe ingxaki, uNkulunkulu ufikile wayitshintsha impilo. Bazalisela vangeli linjani elingahambi nako konke, elingahambi nako konke. Ukukholwa akusumntu ezulwini.